Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 25, versikulo 23. Ti panagpardaya, yagna ti pungtot, kas iti angin nga awan dwa-dwa, amang yag iti tudo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Papa, kanayon ang marabyan ni mama nga agawid. Makapadanag. Nangrunak at babae ni mama. Ay, day tamot ti kanayon ko nga ibaga kan kuana. Nakunak paikit din kan kuana. Amang sapo laangan iti sabali a pagtrabahuan na. Hangam di namat kayat. Napatag kano kan kuana day jay at trabaho na. Ikararag talatan. Nga awan ti dakas ang mapasamak kan kuana, papa. Akanayon a protektaran ni Apo Diyos ni mama. Day tati kasayaatan, anak ko. Malangarudan. Ingka maturugan. Tasyakon ti manguray iti inam. Tamasapa kapay amapan ije pagadalan intun bigat. Sige nga rod, papa. Good night. Parbangunan, bakat. Nakaan-anos ka mangururay kanya, no kasta maladawak nga agawid. Sapay makabulan manan akastoy ti oras ti panagawid ko. Okay laang kanyak, bakat. Taiturog ko mat iti sofa, kabayatan ti panagururay ko kan ka. Ayun gayam, saan mat atak sa ijen ang itulod kan ka? Ni Eric dayjay lakay. Tay ngay gayam ko nga inyam amukan kay tinaminsan. Nagsaya at matan dayjay agayim mo. Talaga nasingpot dayjay agayam ko. High school kami paylaang iti. Nasingad kami iti tunggal maysa. Best friend ko ni Eric, si Pudpay. Malangarudan, inta maturugan, tani parbangunan. Ala, sige, umaykan bakat. Sumraktan dita silid, tanakasaganan ti pagsukatam. Agyamanak lakay. Anya ti gagaram ta may kaating ko. Aywan gayam, mabit lang ta mga laak iti merienda. Ay, saanan manang? Sa anak mat lang agbayag. Andala ko maibagak. Anya day taating ko. Ibagam lata. Umutang ako may ti kwartam. Awan ngamin igatang may ti bagas. Awan pa'y nasapulan nila kay ko at trabaho na. Ay naating ko. Pasensya ka na. Kaya't ka pa utangan. Ngam nairanamat ang nagbayad ni Rhea iti matrikula na. Jailaangan allowance mi tinabati. Anya? Da kayo pa'y ti maawanan? Katno doa kayong agsapsapul. Imposible mo't nga agkurang pala ang ti masapsapulan nyo, manang. Day tati agpaiso ating ko. Di ka kaya tapayan. Ngam talaga na ira nga awan ita ti maipabulod ko. Agday manang, uminom ka pa iti juice. Agyaman na ading Fema. Ay, naimbag ka pa, itamunak adanggayan. Ngam ti kabsat ko, napaidam. Anya ti kahit mo asawan, manang? Di nak pinabuludan iti bulbuludak nga igatang ko kuma iti bagas. Anya? Amangan mat no talaga nga nairana nga awan maipabulod na kan ka. Bayam, siya kung timang pabulod kan ka, manang. Basta saan mo kumaaguraan ti kabsat mo. Ha? Agpaiso ading? Ay na, nagsayaat ka talaga. Rhea, umay ka manganan anak ko. Kan pakiayab mo matan ni papam. Agigiddan tayo man ita mangan. Wen mama, kailiw ko ti kakastoy agundaway. Ti panagigiddan tayo amangan. Nangro na itirabi. Ay na, pasensya ka na anak ko. Kaadwan ngamin nga itirabi iti duty. Ngam, amuyo, mama? Kinusilapan na kitikalman ni Auntie Lilian. Anya? Apay ngay.
Anya ti inaramid mo kan ko na anak ko. Awan mati amok ama di nga inaramid ko. Sige. Taayabak pa ni Papa. Sige, anak. Apay nga taakas ti inaramid ti kapsat ko. Di naksamot na awatan iti diyak pa ng pabulod iti kankwa na iti kwarta. Hanggang saan arumbang nga iraman na ti anak ko? Amom Eric, nakaragrag sakak ita. Kaputa kadwa kang agpaspasyar dito'y mall. Kastagmat, Fema. Pasensya ka na. Kanayo na kamin ama kumikom iti trabaho. Ngambayam, pumawi ak itakan ka. Ibagam, no sa dino pa'y tikayat mo agpagpasyaran ta. Agpaiso, Eric? Wan, kunakmat. Ibagam no sa dino pa'y tikayat mo agpagpasyaran ta. Tamapan ta. Amom Eric, uray sa dino. Basta kadwa ka. Naragsakak latta. Kaputa ay ayatin ka unay-unay. Kastagmat kan ka, Fema. Kat ikarik, nga agbalinag to anapudno, iti ayan ayat ta. Agyamanak no kasta, Eric. Agtalagak unay kan ka. Isu asapay la kuma. Tadi mo to tadaalan. Ikarik day ta, Fema. Jak to sayangan ti panagayat, kan panagtalak mo kanya. Dayjayan damanan Kathy kan Eric. Nagkuyog damanan anagawid. Agsaga na ita day takabsat ko. Gapu ta pardayaak, gapu iti kinapaidam na kanyak. Pagparangak nga da relasyon da iti dayjay nga Eric. Makita ita ti kinalaing na. Labsan ka pa dito paraangan nyo, Manang Lilian. Asino tikit kitaam dito, Manang? Tauray mula insurot ti matam iti. Timot gayam ko ni Eric akaayan ayat ko dayjay. Nalabit nga intulod naman ni Manang Kati dita balayda. Kaayan ayat mo gayam dayjay nga Eric? Wan mat, Manang. Kunak man no amomon dayta. Gaputa na bayag kami mutan nga gayan ayat. Kunak kami no nag-break kayon. Gaputa sa bali, ti madmadlaw ko kadakwada, iti kabsat ko. Anya ti kayat yu asawan, Manang? Pangaasim, Manang. Ibagam ko mano anya tinadlaw mo kadakwada. Pangaasim. Ay ayatak unay ni Eric. Kadyak kayat amapukaw ti kaayan ayat ko. Bayam, ibagak tumot laang tinapaliiw ko. Ngam masapul apanagnakakpay nga umuna. Kasaritak tuman ni Eric. Adan samot ilimlimod na kanya. Bayam pay laang. Siyak ti agpaliiw para kan ka. Nasayaat ka kanyak. Iso at tulungan ka nga rod iti daytoy agundaway. Mariribu ka nak, Manang Lilian. Kasladyak mamati ang maaramid ni Eric ti manggulib kanya. Kate, bakit? At daka ka dito'y balay. Wan, lakay. Itay pa'y anak kasang petak. Apay ka di. Kaslad da pa kariribukam. Talagang adda bakat. Naklaatak lang amin. Itinangag kong agwarwaras adamag dito'y lugar tayo. May papan kada kayo kan ni Eric. Hanya ti may papankada kami kin ni Eric ako nam. Agwarwaras. Ng addalimad a relasyon nyo. Ay nalakay, amo ti Diyos. Saan na pudno dahi tang agwarwaras may papankada kami? Mamati akan ka bakat. Ang amangan no ad-adda pa'y amaklaat ka. No maamwam, no asino tinaggapuan dahi ta adamag. Asino, tainakman ka sarita. Nalabit ati kanayon apan ang itultulod ni Eric kanyak ti makagapo. No apay nga ibagbaga na ti kasta. Ngam idi pa'y kumaanag panunot iti kastaa. Ngam apay nga italaang. Asino nga min ti dakdakamatem. Pang-asim ti bagam kanyak. Masapol ang makasaritak de di atao. Sa pulag kan kwa na ti pamanagnak. Kat no awan may parang na. Pasensya laangan. Ngam agdarumak kontra kan kwa na. Ni ading mo alilyan tinagtaudan day ta adamag. Anya.
Ngam apay nga inaramid na ti kasta. Anya launay tinagbasulak kan ko, ana. Pangaasim, Fema. Saan mo kumaapat-pat siyang dagiti imbagbagan ni Lilian kan ka? Nasingad kami laang agpagayam ka ni Kati. Katam mo pa'y dayta ni Julian. Dakkel ti panagtala ko kon ka, Eric. Nga mismo akabsat ni Manang Lilian ni Manang Kathy. Alangan mo't adadaulan na iti imatang dagiti tattao. Jakam mo. Ngam talaga nga awan kinapudno na. Dagitang imbagbagan ni Lilian. Mariribukan ka talaga, Eric. Ngam sapay ko ma, tapudno nga awan kinapudno na dagiti na amuak maipapankada kayo kini Manang Kathy. Ha? Manang Kathy? Juan, siyak Lilian ading ko. Mabaling ka diti sumrat. Kaya't ka ngamin ang makasarita. Sige, sumrat ka, Manang. Agyamanak. Agtugaw ka, Manang. Agyamanak manan. Mabait laang. Mangalak iti merienda. Uray saanan. Kaya't ka lang ang makasarita. Gapo ka dagiti agwarwaras ita may papankada kami kini Eric agayam ko. Ha? Manang? Pudno ka di asika tinagiwaras iti kaskya adamag. Kasanumat ngamin. Nakadagdagat kayo iti tunggal maysa. Kanayon nakapay nga itulod iti balayo nga uray rabrabi. Dayta ka di talaga tinangibasaram kadagiti nga imbagbagam kadagiti tattao. Uwan, Manang. Mapanaknakam ka di ti atap mo. Imposible ngamin nga aramidan na tikas jay nga awan kasukat na. Anya, takas-taka din ti kinababa ti panagkitam kanyak akabsat mo. Pangaasim ko malilian, isardeng munday ti akalukwam. Pangaasim ta din ako mapardayaan kadagiti tattao. Pangaasim ta di mo dadaulan tinapintas nga imahit dito lugar tayo. Manang. Anya ka di talaga ti parikot mo, ading ko. Amok nga dapay sa bali arason, no apay ngar aramidam ti kastoy. Awan. Jakpat yan nga awan. Daytoy laang ti maibagakan ka. Sardengan nakon aparpardayahan. Gapotaawan na imbag nga ibunga ti kasta nga aramid. Panaknakam nga ron nga awan kinapudno dagiti imbagbagak may papankada kayo ni Eric. Tano saan? Agdarum kano ti kayan ayat na. Anya. Agyamanak ta pinatgam ti awis ko, Fema. Anya ka diti ibagam, Manang Kathy. Amok asikati ng tulong iti kapsat ko. Idi panawan ajak napat gantikid kitawan na. Wan, Manang. Kaputa sigun kan kwa na. Imot kan paidam ka kano. Konak to paykat. Nagsakit gayam tinakam ti kapsat ko. Gaputajak na pabuludan iti kwarta. Nga igatang dakano kuma iti bagasda. Ngam ibagak daytoy, Fema. Naminsan laang dayjay. Gaputan na iranamat idi ang naibusan kami. Ngam dinak gayam na awatan ti kapsat ko. Ha? Kaya't mo asawan, Manang. Naminsan laang adi mo napatgan tikid daw na. Wan, gaputan nagrara na idi tinaggastusan mi. Oh. Itatanaan mo amon ti putno. Sapay la kumata di mo itulok aday ito itimang datail itinapintas alin na nganyo kini Eric. Saan lakit di amaawat ti konsensyak? Nuga po iti dayto anapasamak. Kat mairamraman kayo agagayom ko. Agyamanak no kasta, Manang. Agyamanak, gaputalinaw lawagam ti amin. Ha? Lilian, ading ko? Manang, pakawanan na ko, ma. Inarakop nakmata. Pakawanan nak, Manang. Diyak kaya't amadadaal tilinangan tang agkapsat. Ikarik, ibabawi kami ngayong bagbagak kadagiti tattao. May papankada kayo ka ni Eric. Basta pakawanan nak, Manang.
Ipatpatag ka, ading ko. Kat maawatak anarigat ti panagbiagyo. Nga madamat ngamin dagiti gundaway ang maibusan kami. Isasapay la kumata maawatam dayta. Asaan ko mangagsaksakit tinakam mo. Manang. Kasanon no nadadaal ti relasyon da Eric kan Fema. Kasanon no namati ni Manong muhulyan kadagiti ngayong pagbagam. Kabailan ka di ti konsensyam. No madadaal ti pamilya. Gapo iti dayta nga inaramid mo. Makunkonsensya. Gapo iti panang pardayak kan ka, manang. Diyak kayat agumura ka kanyak. Kanjak kayat ama perdi tilinangan tangag kabsat. Dasaya at mat na nakaamiris kan, ading ko. Tauray siya. Diyak kayat ang madadaal tinapintas alinangan ta. Gaputa ipatpatag kaunay akapsat ko. Agyamanak, manang. Kat kang runaan na pagyamanak ti Diyos. Gaputa iso tinang lawlawag. Itinakula na panunod ko. Ditay ko mapaiturayan, iti managim bubukod arik na. Saan ko maaday to iti mangitunda kada tayo, tapno partayaan tayo, tipada tayo a tao. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.